Evet arkadaşlar. Bu gece de ormanın derinliklerine geldik. Kuzenimle beraber. Bildiğin içiyoruz yani her zamanki gibi. Bugün farklı bir manzara seçtik kendimize. Gerçi fazla manzara yok. Karanlıkta göremiyoruz ama öyle içiyoruz kuzenimle beraber. Kuzenim sana bırakayım lafı istersen. Tamam. Ben fazla şey yapamıyorum şu an. Merhaba arkadaşlar, ben Sezer Adaklı. Her zamanki gibi geldik, gene içiyoruz böyle ormanın derinliklerinde. Zifiri karanlık var. Burnumuzun ucunu bile göremiyoruz yani. Öyle bir şey ki yani göremiyoruz. Şimdi öyle bir şey var ki her tarafımızdan ses geliyor. Ne sesleri geldiğini ben çözemedim. Ya öyle bir yerdeyiz var ya, tam iki vadinin arasındayız. İki vadinin arasında içiyoruz. Dedik bu hafta dedik bize bir değişiklik olsun. Öyle bir yere geldik ki akıllara zarar yani. Vallahi billahi akıllara zarar. Öyle bir sesler geliyor ki. Normalde kuzen biz böyle yerde içmezdik ama. Ya içmezdik ama dedik hadi dedik evet. Değişiklik olsun anasını satayım. Bugün bir değişiklik olsun dedik. Ama fark ettin mi az önce şu göl yatağından geçtikten sonra bir sesler duydum ben. Sen de duydun mu? Aynen sesler var zaten. Az önce ben beyaz bir şey gördüm zaten. O şeyin Hemen- sazlığın dibinde değil mi? Aynen hemen yanımızdan geçti de neydi ben çözemedim onu. Yani umudumuz herhangi bir Yani öyle bir korkutucu bir yerdeyiz ki meydan ateşi bile yakmıyor, odunumuz yok. Öyle bir, nasıl bir yer ben çözemedim. bu videoyu da zaten siz değerli halkımızdan gelen yoğun istek üzerine çekiyoruz. Aynen. Deli mi sikti yani bizi normalde bu havada, bu karanlıkta video çekelim. Aynen. Aynen. Ama Aynen arkadaşlar. Şimdi öyle bir şey var. Şimdi oradan acayip ahu diye sesler geliyor. Ama ben çözmüş değilim ama birazdan oraya gideceğiz neyse arkadaşlar. kuzen vur. Vuralım. Vur. İçelim. Yarasın. Aynen. Ulan gene sesler geliyor lan orada. Harbiden ne ses geliyor ya. Vallahi sesler geliyor. Lan kalk. Bir bakalım mı? Bir bakalım bir gel. Gel. Sen önden git kuzen de neme lazım. Gidelim bakalım önden. Ne var ne yok amına koyayım piyasada. Çözemedim amına koyayım. Oğlum öyle bir sesler geliyor var ya. Lan tırsıyorum amına koyayım. bir Gel anda. kuzen geçelim. Görünmüyor zaten. Oğlum bu sazlıkların arasından var ya. Fena ses geliyor ha. Sezer biz fazla inmeyelim bence. Yok inelim amına koyayım. Neden korktun oğlum? Geç amına. Hacı ben az önce beyaz bir şey gördüm harbiden de sen gördün ya. Bırak şu sazlıkların Ondan ben de gördüm ama. Sazlıkların arası. Oğlum ne lan ne? Abi çok girmeyelim bak burası çok karışık ha. Bak çıkamayız Sezer buradan. Çıkarız ama. Sezer burası giremeyiz Sezer. Bir şey olmaz lan yürü. Sezer sesler geliyor buradan Sezer. Gelsin amına koyayım. Aha bak. Buradan ses geliyor. Kuzen neredesin kuzen? Buradayım lan. Kuzen neredesin? Buradayım Burada lan, mısın? burada gel. Dur, sazlığın içinde kaldım kuzen dur. Oğlum Bu ne ya? buradan var ya. Tut Sezer. Sus lan gölün içinden bir acayip ses geliyor dur. O ne lan? Anasını s***. Lan kaç Sezer git. Sezer. Kaç Sezer. Allah. Sezer. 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 Sezer Allah.